Entré en 1985, entré a la corporación. De antes pues teníamos que comprar los zapatos, teníamos que comprar nuestra vestimenta para poder uniformar. Nos daban un uniforme, comprábamos todas las insignias, nosotros nos costaba, las lámparas, las macanas, todo eso teníamos que, ahora sí que como policías teníamos que comprar nosotros. Y pues de ahí pues ya todo cambió. Todos estamos capacitados, gracias que pues se abrió la Academia Estatal de Seguridad Pública. Hemos tenido buena capacitación, le han puesto empeño a lo que es la seguridad pública, nuestras instalaciones, nuestras preparaciones, nuestro parque vehicular, nuestro armamento, que como está ahorita la delincuencia. Hemos sido pues ahora sí buena pareja, nos llevamos bien, no tenemos problemas. Estamos bien siempre juntos. Es un orgullo trabajar en la corporación para servirle a la sociedad. Ha sido un buen elemento, siempre ha estado cumpliendo. Sí, me siento orgullosa que pues ha sido una buena persona, cumple en su trabajo. Nunca ha habido quejas en su trabajo, ha sido un buen policía. Orgulloso de ser policía, señor. Desde que entré a la corporación, yo tenía unos deseos de entrar a la corporación, de pertenecer a la corporación. Pues bendito Dios se me hizo el deseo y hasta ahorita aquí estoy.